Hola, el día de hoy vamos a mostrar ejemplos de una comunicación verbal y una no verbal. Vamos a iniciar con el primero, comunicación verbal. Hola, mi nombre es María y hoy quiero hablarte de algo que puede cambiar tu vida. ¿Y qué es esto? El ejercicio físico. No importa la edad que tengas o la condición que tengas, moverte siempre va a ser muy saludable para tu vida y tu cuerpo. El ejercicio mejora tu vida, mejora el estrés y te da más energía. Solo 30 minutos al día pueden marcar la diferencia. Y no necesitas ir al gimnasio. Caminar, bailar, subir escaleras, correr, ya eso cuenta. Yo también he tenido días que no quiero hacer nada, pero al moverte, tu cuerpo te lo va a agradecer. No se trata de ser perfecto, se trata de comenzar. Muévete por ti. Recuérdalo, tu cuerpo es tu casa. Muévelo, actívalo, ámalo, cuídalo. Comunica con tus acciones que él importa. Esta fue la comunicación verbal. Ahora vamos a pasar a ver la comunicación no verbal. Hola, mi nombre es María y el día de hoy vengo a hablarte sobre el ejercicio físico, su importancia y sus beneficios. Hola, mi nombre es María y hoy quiero hablarte de algo que va a cambiar tu vida. El ejercicio físico. No importa la edad que tengas, ni tu condición física. Todos podemos hacer ejercicio. Tu cuerpo es una forma de cuidar tu cuerpo y tu mente. El ejercicio mejora tu cuerpo, mejora tu energía, mejora tu mente, disipa el estrés y te mantiene activo. Con solo 30 minutos puedes hacer ejercicio y no es necesario ir al gimnasio. Cuando nos vamos a bailar, rico, cuando vamos subiendo las escaleras o cuando estamos caminando en el parque, ya eso cuenta mucho para hacer algo de actividad física y ya cuenta. Y no es necesario ir al gimnasio, ¿cierto? Al gimnasio. Yo también he tenido días en los que no quiero hacer nada, ay, me da una pereza. Pero cada vez que yo me muevo, mi cuerpo siempre me lo va a agradecer. Y es hoy, es ahora, vamos, ya, vamos a hacer ejercicio. Es hora de comenzar y es hoy. Vamos, muévete por ti. Te espero. Bueno, aquí les había mostrado los ejemplos de comunicación verbal y la no verbal.